Ассаламу алейкум, алан къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн Первомайский элде Шагъабан хаджи бла энтда ушакъ бир этейик. Бюгюн ушагъыбыз уллу гюнахланы юсюнденди. Сора уллу гюнахла кечилир ючюн не зат этерге керекди деб, аланы бир сорайыкъ имамгъа, Шагъабан хаджиге. Ассаламу алейкум, Шагъабан хаджи. Алейкум ассалам, рахматуллах. Амин, къарнашым, не этесиз? Тынч, Аллах тынчлыкъ берсин, сау бол. Уллу гюнахланы бир айтсанг бизни къараучуларыбызгъа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Да, джамагъат, Аллах разы болсун. Энди гюнах дегени, былай, биз ангыларча, не затды ол вообще? Замб дейди, замб. Адамны себеби неди? Себеби, гюнахны себеби адамгъа заран салгъан зат. Былай общий айтсакъ. Яни адам терс затха киреди, Аллахны этме деген затына киреди, ислам дин джоругъуна терс барады. И ол гюнахны зараны бек уллу болады. Дуниясында, ахыратында да, эки джеринде да. Сора аны ючюн адамны энди нафсы немеси барды, хатагъа да тюшеди. Энди анда Аллах айтса, бир кесек айтайыкъ, гюнахланы деб, сиз неме этгенден сора. Сёз ючюн, аллай отдельный хадисле барла. Бир джерде джети гюнах деб келеди, отдельно. Сакъ болугъуз джети уллу гюнахдан, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Анга кёре башха джерледе башха гюнах, ну, тюрлю-тюрлю джерледе айтылгъан эди. Юч гюнах, беш гюнах деб. Алай этиб эшитгенсиз, къайдам, 70 гюнах деб китаб барды, уллу гюнахла деб. Тюрлю-тюрлю гюнахла кёбдюле, уллу гюнахла кёбдюле деб биз неме этерча, къалай айтайым, биз ол бир джанын айтайыкъ энди, сёз ючюн, гюнахланы тышында дозволенность деб къарасакъ, тыйыншлы зат, этерге эркинлик болгъан зат, ол, сёз ючюн, океанды, океан. Гюнахла эсе бир кесек бир суучукъ аны къатында, яни гюнах деген магъанасы, къайдам, мен чабышыб барыб гюнах этеме дегеннге келмейди. Сёз ючюн, адам бютеу джашауу эркинликди адамгъа. Адам улугъа Аллаху Тагъала хар затны мубах дейди анга. Дозвольный этгенди. Къай, ары бар, бери бар, аша, ич, къайдам, джат, джукъла, къоп, сёлеш, аны эт, муну эт. Яни общий затла бары да мубахды, дозвольность, сёз ючюн. Алай а да неме этерге боллукъ эди Аллаху Тагъала, башха тюрлю къатыракъ этерге боллукъ эди. Огъай, алай этсенг, къайдам, ингирде былай этерге боллукъ тюлсе, къайдам, былай сёлеширге боллукъ тюлсе, там, яни башха джорукъла салаллыкъ эди Аллаху Тагъала. Ауур, мындан да ауур болургъа боллукъ эди. Алай а, общий къарасакъ, хар зат эркинликди. Аны ичинде талай зат барды, динде джарамагъан харам затла. И адамны аллында да немеге саналады ол. Адамланы аллында да эрши затлагъа саналады. Былай тюз акъыл болгъан адамны аллында. Сёз ючюн, иш этиб къарасагъыз, неме къралда, сёз ючюн, динден хапар болмагъан джерледе да аланы кёбюсю харамды. Яни, кёбюсю харам деген магъанасы, яни, анга кёре сеннге неме берликди алайда. Тазиринг берликди, неменг берликди, сёз ючюн. Алай. Алай, энди ала ба, неме этерча тюлдю, былай бир-бирине тенг этер зат джокъду былайда, алай а. Ислам динини джоругъунда, сёз ючюн, бир затны Аллаху Тагъала харам этген эсе, этме деген эсе, анда, дейди, ол адамлагъа уллу файда барды. Ол Аллаху Тагъала джаратханды адамны, Аллаху Тагъала джаратханды, Аллаху Тагъала иги биледи, не керекди мунга. Сёз ючюн, оразаны кесин, оразаны энди чыгъарыб тебрегенле, кёресиз. Алай джарайды, былай джарайды, алай джарайды, былай джарайды. Яни алгъын аны хапарын да айтмайым да, былай алыб къарасанг. Но бюгюн кюнде къарайла ораза, намазны файдалары, къайдам. Аллаху Тагъаланы буйрукълары, неда тыйгъан затлары бары адам улугъа хайыргъады. Эм бек да ма, сёз ючюн, адам улугъа деб биз бир къарагъанлыкъгъа, ислам дин ол джамагъат бла немеди. Яни, былай социальный, общественныйди. Къуру бир адам тюл, то есть, бютеу бары кирелди былайгъа. То есть, бютеу джамагъатлагъа джарайды бу, муну файдасы. Сёз ючюн, бир хадисни келгени, масала айтайыкъ, неме, джети халек затдан узакъ туругъуз дегени, اجتنبوا السبع الموبقات дегенде, не зат, къайсыладыла дегенде, الشرك بالله деб башлайды. Эм уллу гюнахла Аллахха ширк этген. Аллахха джёнгер къошхан кечилмейди ол. Сора ызы бла сихр келеди. السحر. Нек келеди сихр деб соргъа боллукъду адам. Сихр, Аллахха джёнгер къошханны энди ангыладыгъыз. Аллахны джанына, Аллахны бирлигине бир зат къошады, сёз ючюн. Аллахны, например, немеле зат этгенча, андан терен кирмейик бусагъатда. Аллахны джёнгер этелле, не затха болса да. Сёз ючюн, христианла неме этгенча, затча. Ол кечилмеген гюнахды. Иса алейхиссаламгъа алай да атайла, былай да атайла, джашы дейле, кеси дейле, тюрлю-тюрлю къатышдыралла. Ну, ол джарамагъан затды. Иса алейхиссалам, биз билгенча, файгъамбарланы ичинден бир сыйлы файгъамбарды. Ол да бир файгъамбарды. Поэтому айда немеди. Башха тюрлю затла барла энди Аллахны къатында, башха затны къошалла, ол кечилмейди. Ызындан экинчи ас-сихр деб келеди. Сихр деб келгени не келеди? Сихрны хыйны, хыйны этген. Хыйны этген, этдирген, джамагъат. Ма бу затла бир да ауур затла, бизни бир да кючлю неме этелле. Адамла ма ол тюкюрюучю зат келсе, очередь болуб къалалла. Ол былай хапары болгъанла келелле да, тышындан затдан. Кече кюннге, эртден ингирге дери очередь, очередь. Яни хар кимни зараны, хыйнысы. Яни хыйны дегенни магъанасы, ширкден да сора келгенни магъанасы, бек уллу гюнахлагъа саналгъаны ючюн адамны ёлтюрген этелле, адамны башын тайышдыралла. Адамгъа къайдам башха тюрлю заран салалла. Ол алай сагъыш этиб эте болуб. То есть бу этерге болад, бу мени джауумду деген магъанада, или бир зат манга, кесича бир терс акъыллары, шайтан да алайгъа къатышад. Сёз ючюн, аны немеси, этгенни магъанасы, ширкден сора не келеди десегиз, хыйныны. Хыйны, во-первых, адамны кесини халындан башха бир халгъа чыгъарады. Ауруучу болад, айтабыз да, хыйныдан адам кеси кесин ёлтюрюрге болад. Кёб къыйынлыгъы барды аны, кёб зараны барды. Кесин табалмайды, кеси къайда болгъанын ангыламайды, башы ауруйду болгъаны, санлары тутмайды, кёб тюрлю, тюрлю-тюрлюлери, энди къайсы къайлай болса да. А бу баргъанды да, къолу бла уруб ёлтюрмеген, къолу бла неме этмегенликге баргъанды да, ол хыйныны этгенди, къайда джашыргъан эсе бир затла къатышдыргъанды. Ол да башхасы джокъду. Адамны къолунг бла ёлтюргенинча, ол да аны тенглигинде баргъан бир затды. Ёлтюргенча. Алай а, адам ёлтюргенден алгъа айтады муну. Бир да ауур ишди. Бир да кючлю распространённыйди. Бир да сакъ болсунла, бир да таубаны айтырыкъбыз, Аллах айтса. Нек келеди кечилмеген гюнахдан сора, ширкден сора нек келеди хыйны? Хыйныны этген сагъатда именно неме этеди адам. Ширк болгъан затлагъа къатышады. Шайтанны иеди, алайда Къуранны аятлары бла бир затла этелле. То есть шайтаннга сатылгъан этеди ол адам. Ол хыйны этиучю, ол кюрешиучю адам кеси шайтаннга сатылгъан этеди. Андан сора ишлери болуб тебрейди. Муну сора болгъан анга джюрюб тебрейле. Яни Аллахны табигъат берген затын ауушдурургъа излейди бу адам. Вот, ол бек уллу гюнахха саналады. Анга бир да сакъ болсунла, яни халек этерикди адамны. Халек де, мубикъат дегенни магъанасы, джамагъат, мубикъат. Сакъ болугъуз джети халек этиучю затдан деген. Атларына да айтагъан. Адамны халек этиучю, яни дуниясын да халек этерикди. Дуниясында да ол алай сагъыш этиб турады да, иги турама, мен таб болуб турама деб. Алай а ол кеси да ангыламай турады. Кёб къыйынлыкъ кёрюбдю. Дунияда да кёрюбдю, ахыратда уа къой да къой, ахыратда. Ючюнчю, аш-ширку, ас-сихру, къатлун-нафс, ючюнчю адам ёлтюрген келеди. Адам ёлтюрген келеди. Аллах харам этген, яни керексиз, тыйыншлы болмагъан деген былайда магъанасы, джамагъат, алгъын заманда, бусагъатда да энди шериат болгъан джерде, сёз ючюн, адамны ёлтюрген эселе, къысас деб болады. Алайда кесича эркинлик джокъ кишини. Алайда, къайдам, къады болад, неме болад, шагъатла, хар тюрлю, хар зат орнун табыб бошагъандан сора, алайда къады, судья неме чыгъарса, былай да былай деб, муну, бу хаталыды, бу иш этиб ёлтюргенди, муну ёлтюрюрге керекди деб. Олду, неме, хакъ бла деген магъанагъа келгени. Алай а, бусагъатда аллай джокъду, былайлада джокъду, неме джокъду, кишини эркинлиги джокъду, кеси аллына адамны ёлтюрюрге, бир адамны да эркинлиги джокъду. Не этген эсе да, яни сен аны ёлтюрюрге эркинлигинг болмайды. Адам ёлтюрген да уллу гюнахлагъа киреди, бир адамны ёлтюрген, энди аны немеси уллуду. Анга бютеу не бар эсе джабылыр, дейди, аны. Ма бу рахмат, бу кенглик, дейди. Ма бу джер не уллу, не кёк не уллу эсе, дейди, ол адамгъа былай бир тар немечик болуб къалды. Кеси да ангыламай тургъанлайына, къыйынлыкъ салыр башына. Джаханимден чыкъмаз бери, дейди, ол адам. Джаханимден чыкъмаз, ёмюрлюкде анда къалыр деб турады. Особенно бир муслиман адамны ёлтюрген эсе, аллай уллу немеси, зараны бир да уллуду адам ёлтюргенини. Андан сора къозлау ачха. Аклю риба бизде былай бош кёрюннген затха саналады ол. Алай а уллу гюнахлагъа киреди. Аны айры юлгюлери бар. Файгъамбар алейхиссалам къаллай юлгюле бергенди анга, къаллай заран болгъаны. Ол къозлау ашагъанланы Кёкге чыкъгъанда да ол азапланы кёрген этген. Тюрлю-тюрлю гюнахлагъа азапланы, ким къалай азап болгъанын. Алайда ала да бир тюрлю. Ичлери немеден толуп, дейди. Скорпиондан, джыландан толуп, къарынлары бек уллу юйлеча, дейди. Уллу немеча, совсем, совсем уллу, бери прозрачный ичинде. Бир да адам къоркъурча затладан. Сёз ючюн, адам тёзелирча, даже иги неме этген адам да энди кёрсе уа тёзаллыкъ да тюлдю аны. Ва иги ангыласа ол затланы, ол адам да бек иги сагъыш этерикди, яни. Къозлау ачха да уллу немеге керек, нек десенг, уллу зараны бар, яни ачханы юсюнде ачха этген ол немеге саналады. Как бы, ислам динни джоругъунда, башха немеледе да алай болгъанды. Потом потихоньку адамла кеслерича энди хайыр болсун дей, ол шайтанны немеси. Уллу, уллу гюнахла киреди къозлау ачха, процент ачха. Харам Аллах бил хакъ, ва акълу риба, ва акълу мал аль-ятим. Энди келеди ёксюзню малын ашагъан. Биринчи ширк, экинчиси хыйны, ючюнчюсю адам ёлтюрген, тёртюнчюсю къозлау ачха, процент, и бешинчиси да ёксюзню малын ашагъан. Ёксюзню малын ашагъан деп келеди былайда. Ёксюзню Аллаху Тагъала энчи сакълайды. Ёксюзню, сёз ючюн, сени анга, аны рысхысы сеннге тюшгенди, сен аны, дейди, бир затчыгъына тиерге эркинлигинг джокъ, дейди. Ол ёсюп, акъылбалыкъ болду деген сагъатда шагъатланы да чакъыр да, рысхысын къолуна бер, дейди, аны. Алай а джарлы эсенг, дейди, джарлы эсенг, бир кесек, къайдам, ол сен анга рысхысына, аны сёлеуюне, сен къарайса да анга, аны немесине къарай эсенг, ол кесинге бек амалсыз, ол джоюунга, къайдам, ол затларынга алыргъа боллукъса, дейди, аны рысхысындан, сёз ючюн, аны атасындан бир зат къалып кетгенди да анга. Сен андан ол сагъатда ашайса да рысхысын. Башхасы джокъду. Къралны аты бла келип, ёксюзлеге бир рысхы келген эсе, ол да харам, тиерге джарамайды анга. Элтип, ол ёксюзлеге тюшмесе, ол да анга киреди. Яни, ала бир неме ашайбыз деп тура болурла, дейди. Тап-тап, къайдам, ол хычын неме, аллай, тишлик. Алай а, дейди, «Иннама якулуна фи бутунихим нара». Аллаху Тагъала айтады, «Якулуна амвалал ятама», керти болуп, дейди, ама ажымсыз ёксюзлени рысхыларын ашагъанла, дейди, ажымсыз от ашайдыла деп турады, ачыкъдан. Яни, ол ашай тургъанлары от. Алай биз ангыларча, аллай уллу гюнахды, бир да аман уллу гюнахды. Ёксюзню рысхысына бир да сакъ болургъа керекди. Ол бешинчи болду. Былайда ол джетини айтады да, энди джетини. Вал ятим, ва тавалли яума захфи, дейди. Уллу джауларынг бла чыкъгъан кюн болса, дейди, джауларынг сеннге келген кюн, дейди, аллай зат болгъан болса, дейди, ол кюн сыртынгы бурургъа джарамайды джауунга. Ол уллу гюнахха саналады, яни къазауатдан къачсанг, дейди, ол да кечилмеген уллу гюнахладан саналады. Яни муслиманлыкъда аллай джокъду. Муслиманлыкъда, яни Аллаху Тааланы буйругъу бла, сёз ючюн, ма кёп болмай, аллыбызда, Аллах айтса, Бадр къазауат болгъанды, 17-чи кюнюнде Рамазан айны, хиджраны экинчи джылында Рамазан айда Бадр деп бир 100-ден артыкъ километр Мединадан муслиманла келгенле. Андан да Кябадан, Меккадан да немеле, Меккадан да мушрикле келгенле. Муслиманла 313 адам болгъан. Мушрикле да 950 адам болгъан. Яни юч къатдан кёп болгъанды да, аланы хорлагъан этгенле муслиманла, ма бу 17-чи кюн Бадрда. Ну, ол да кесини немеси барды аны, уллу аятлары, Къуранда келгени, хапары бек уллуду аны. Яни айтханыбыз, алайда къачмагъанла. Аллахны буйругъу бла айтхан этген. Ким ёлсе, дейди, ол джаннетге барлыкъды дегенди. Кимле, дейди, нелерин да къоюп кирип кетгенле. Джаннетге барыр эсек, мени бу ортамда, аллай, неме, деп, несин да къоюп, дейди, ары кирип кетип, шахид болгъанла, болгъанла. Ну, кёп, бу 14-нде, 16-да адам ауушханды, шахид болгъанды муслиманладан, а ол джандан 70 адам где-то неме этген. Яни, неме кюн, аллай кюн болгъан болса, дейди, всеобщий, джауунга тюбесенг, дейди, анга чырт да джарамайды, сыртынг бурургъа джарамайды. Джангыз сыртынг бурургъа боллукъса, дейди, бир немеле этеме деп, былай тюрлю-тюрлю хыйлала баш этеме деп, ол сагъатда эркинлик береди. И джетинчи да, وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Бу да бек уллу неме, бизни немеде. Хаталары да, зараллары да, бир зараллары да, бир терсликлери да болмай тургъанлай, дейди, намыслы тиширыулагъа ат-бет атагъан. Намыслы тиширыулагъа ат-бет атагъан, ол да уллу гюнахлагъа киреди. Анга, дейди, 80 таякъ урургъа керекди. Если алай тутулгъан болса, эм азындан тёрт шагъаты болургъа керекди. Тёрт шагъаты. И то эр кишиле болургъа керекди. Аллай зат джокъ эсе, кеси неме этсе, даже эркинлиги джокъду, сёздю. Шериат бла аллай немеси джокъду. Кеси болса, опять таякъ уралла анга, 80 таякъ уралла. Яни, хатасы да болмай, таза тиширыулагъа ат-бет атагъан да уллу гюнахлагъа киреди. Муну тышында гюнахла, энди джети гюнахны айтады былайда. Ол айтхан гюнахла, уллу гюнахла энди. Биз билирча зат бар былайда, мубикъат деб неге айтылгъан? Адамны халек этген. Адамны халек этген. Нек десенг, ол адамгъа аны зараны, яни Аллаху Тагъала сизге, дейди, дунияда, дейди, сизге, дейди, пелахла, сынамла береди, дейди, сизни этген гюнахларыгъызны себеби бла деб турады. Ма бу ауруула, ма бу тюрлю-тюрлю къыйынлыкъла, не бар эсе, адамланы аманлыгъындан чыгъыб барады бары да. Бир гюнах джайылса, дейди, бир джерде, алайгъа дери болмагъан гюнахла, ауруула болур, келтирме, дейди, алайгъа. То есть, ары дери болмагъан аурууланы кёрюр, дейди, алайы. Анга кёре, къайдам, джангур джаумагъаны болсун, берекетсизлик болсун, къайдам, болгъан бу тюрленнген зат, сёз ючюн, ма бусагъатда не болуб турады? Миллет ахыр заманны унутсанг, къыямат джашаугъа кириб къалады кесича. Яни, аны магъанасы, бютеу дуния ахыратны унутханды да, бир-бирин теплеб, бирин, киши кишини танымай, киши кишини, яни, къыямат кюн къалай боллукъ эсе, аны къыйырына келиб къалгъанды. Ол не гюнах джокъ, не неме джокъ, бусагъатда былай этиледи да. Манга соруу соралла. Меннге былай да былай иш береди, дейди. Иш. Неме да аны ичине киреди. Улху, взятка барды да, улху. Уллу гюнахха киреди ол. Меннге, дейди, иш берелле, дейди, кърал береди, дейди, ол, не эсе да бир берелле ол, всякий, поддержка, не эсе. Ну, алайда да излеген этелле, къалай этейим энди, дейди. Вот, хар джерде алай болуб барады. Алайгъа бермесем, берлик тюлле, дейди. Примерно алай болуб барады. Улху да анга киреди. Улхуну да немеси, сен ючюн, сен тюз эсенг, сени амалсыз этдире эселе, дейди. Сени джеринг бар, сёз ючюн, сени джеринг бар. Сени джеринг башха да акъыллы келгенди да, кесине джазгъанды, къалай эсе да. Сора ол айтады: «Ну, сени джеринг болгъанын билеме, мен сеннге этейим, ну, сен да меннге да бир затчыкъ бер», — дейди. Сёзден айтама мен. Сен хакълыса, бермесенг, этмей эсе, ол сагъатда сен гюнахлы тюлсе, джангыз ма ол сагъатда. Сен керти неменг эсе алайда, дейди, хакъынг эсе, неме этериксе, дейди, джангыз. Алайсыз харам, яни, ол алгъан харам да, анга алай да харамды. Амма сен амалсыз болсанг, дейди, алайда, мадар джокъ эсе, дейди, анга джангыз былай бир кесек неме этиледи. Потому что этерик тюлдю алайсыз. Андан сора биз билирге керек зат, уллу гюнахлагъа кирген, энди гъакъкъул валидейн деб келиб турады энди. Ата-анагъа асылыкъ деб, къайдам, ант этген алдаб, къайдам, ифтира, адамны юсюнде болмагъан зат дегенча. Анга кёре бар, кёбдюле энди. Аланы ичинде да, неме, аты къалайды, фарызланы этмей турсанг, бир-бирле алай айтханла. Фарызланы этмей турсанг, ширкден сора бир-бирле, энди былайда сихр деб турады. Бир-бирле ширкден сора намазны салгъанла. Намазны къойгъан ширкден сора деб айтханла. То есть, ол джанына къарасакъ, ол джанына. Уллу фарызланы этмесенг, намаз, ораза, зекят, къайдам, хаджилик, этеринг, къарыуунг бола тургъанлай. Ол сагъатда уллу гюнахха киреди. Ол да уллу хатады. Яни ол адам да неме деди. Энди бусагъатда барын да неме эталлыкъ тюлбюз, джамагъат. Магъанасы, гюнахны магъанасы, ол адамны дуниясында да заран салыб турады. Ишлери, ауруула, тюрлю-тюрлю иши бармайды, къайдам, къайгъыла, тюрлю-тюрлю бир чырмаула, бары ма андан чыгъалла. Кёбюсю ма андан чыгъалла. Ахыратда эсе мубикъат деб неге айтады? Адамны халек этиучю, джаханимге элтиучю. Яни халек этиучюдю бу ишле. Поэтому, яни, муслиман адам кесек энди сагъыш этерге керекди. Бу къысха немеде кесине да заран салады, уллу заран салады. Яни дуниясына да заран салады, кеси да ангыламай тургъанлай. Яни бюгюн былай да тапды деп, хатышдырып айлана эсе да, бир кесекден кёреди, заранларын кёреди. Ангылагъан да этеди кёп адам, ангылагъан да этеди. Ну, кеч болады алай этгени, кеч болады, кёп джерде кеч болады. Особенно ма джаш къауумгъа бек айтылады, Аллах разы болсун, джаш къауум бир кесек нёгерлерине къарасын. Энди хар зат да болгъан, связь да, неме да, хар зат да. Поэтому джаш къауумда айры айтылады. Къалай джаш къауумну, джаш заманын къалай ётдюрдюнг деп соруллукъду. Эм билген гюнахларыбыз кёпдю, ички ичген, къайдам, анга кёре. Аны ичинде даже сами адамла былай бош кёрюннген сёз этген, сёз этген бек уллу гюнахды. Сёз этген бек уллу гюнахха киреди. Энди джаш адамны неме этип кетдим. Джаш адамны къаты соруллукъду, джаш заманында соруллукъду. Поэтому ма бусагъатда нёгерлерине бек къарасынла. Нёгерлери тапсыз кёре эсе, ариучукъ айырылсын, бир джанына айырылсын. Намазын къылыргъа кюрешсин, эм азында фарзын къылыргъа кюрешсин, оразасын тутаргъа кюрешсин. Биздеча сакълап турмасынла 15-20 джылгъа зат деп. 12 джылында затда да тутуп тебиресин, оразасын да, намазын да этсин. Не къадар дженгил этсе, ол къадар тынчды. Сёз ючюн, 15 джылында къылмалыкъ болады зат деп сёзле, 15 джылына къалса, этери келмей къалады. Ардакъ ётсе, уже неме, къалай эсе да ол башха тюрлюрек болуп къалады. Юреналмай, неме этип къалады, кетип къалыргъа болады. Поэтому джаш заманда кёп хаталагъа киредиле, нёгерлерини себеби бла. Андан уялады, мындан уялады. Бир-бирине махтанып, гюнах ишлеселе, аны айта, гюнахны, сёз ючюн, ишлеп айтсанг, андан да уллу гюнах болады ол, сёз ючюн. Аны ючюн кесек неме этсинле, къайдам, къалай айтайым, тёгерегине къарасынла. Аллах айтса, энди билимлери да бар, немелери да бар, болумлары да бар. Нек сора айтылады, кючю кёп болгъан, ол неме заманы, ол джаш заманы бек соруллукъ. Ол кючюн, къарыуун къайры атханы. Сёз ючюн, терсине неме этип, саулугъун да бошайды. Кесин да бошайды, къайдам, бир хаталагъа тюшсенг, Аллах сакъласын, къайдам, ол бизде ол хата этип ийсенг, джаш заманда бир-биринден уялалла, андан артха турмайма дейди да, бир джерге, терс джерге киреди. Джоюлады алайда, неме этеди. Къыйын затла кёпдю. Ол аны ючюн немеди, джол сайын да аны кёп болгъанды аллай затла, Аллах бла сакъланайыкъ. Таубасы барды муну, дарманы, джамагъат, энди гюнахланы, в общем, билесиз, в общем, къайдам, урлагъан, неме этген, къайдам, аллай затла. Ауратын ачхан, сёз ючюн, къайдам. Алай а, муну да немеси бар, кесини таубасы барды. Шагъабан хаджи, адам гюнахы кечилир ючюн не этерге керек болады? Тамам, Аллах разы болсун. Энди аллай неме барды. Эй, иман этгенле, эй, لا تقنطوا من رحمة الله. Аллахны рахматындан умутугъузну кесмегиз, дейди Аллаху Тагъала. Адам, къайдам, болады, керти да айтханыбызча, джаш заманы болады, къайдам, унутханы болады, бир хатагъа тюшеди. Къайдам, хыйла этеме дейди, заран этеме дейди, адамгъа хата этеди, гюнах этеди. Алай а гюнахлысыз, дейди, эм хайырлыгъыз, дейди, дженгил бери ангылап, дейди, ызына къайтхан. Не къадар дженгил ызына къайтсанг, аны магъанасы не затды? Таубагъа, кечмекликге, сокъуранып Аллахха къайтхан. Сёз ючюн, эй иман этгенле, Аллахны рахматындан умутугъузну юзмегиз, дейди. Аллахны рахматындан умут юзген ол уллу гюнахха саналады, кесича. لا تقنطوا من رحمة الله. Джарамайды. Аллахны рахматындан умут юзерге джарамайды. Аны магъанасы, о, энди мен болурум болду да, мен бу гюнахланы этдим да, энди мындан ары меннге джукъ болушурукъ тюлдю да, алайды да, былайды да деген ол затланы айтады. Ширк этсе да, Аллаху Тагъала къабыл этеди, дейди. Ол адамны таза этип къояды, даже не то, что там, неме, бютеу немелерин сюртюп къояды, дейди да, алгъыннгы этген затларын. А муслиман адам, муслиман адам болуп тургъанды. Алай да, Аллах айтса, аны сюрте тура эсе болгъан гюнахын да. Ширк этген адам, Аллахны танымагъан адамны Аллаху Тагъала, муслиман болса, болгъан гюнахын да кечеди, дейди. А сора сен муслиман болуп тургъанлайынга тауба этсенг, андан да игиди да, андан да джууукъса сен Аллахха, Аллахны таный эдинг, алай да. Биле эдинг Аллах бир болгъанын, файгъамбар хакъ болгъанын. Къайдам, къадаргъа ийнана эдинг, ахыратха ийнана эдинг. Къайдам, намазды, хакъды, ораза хакъды, яни тюз затла барла. Сёз ючюн, борч затлагъа сен тюз айтыргъа керексе. Мен булагъа ийнанама, була борчдула Аллахдан, булагъа ийнаныргъа керек деп, ол затланы эм азында билирге керек муслиман адам. Алайсыз муслиманлыкъдан джукъ къалмай кетеди. Яни, просто мен муслиманма деген бла болуп къалмайды, бу ишде аны да ангыларгъа керекди бир кесек. кесине муслиман болур ючюн не зат билирге керекди, аны да билирге керекди. Ол да гюнахды, сёз ючюн. Ол минимальный илмухал дейле. Ол кесине керек затланы, иманны шартларын, исламны шартларын, къалай ийнаныргъа керекди, къалай ийнанмазгъа керекди, аланы барын адам тюз билирге керекди, муслиман адам. Андан сора тауба деп барды. Таубаны юсюнден аятда келгени, Аллаху Таала айтады: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله», — деп. Эй, мени къулларыма билдир, дейди Аллаху Таала файгъамбаргъа, саллаллаху алейхи ва салламгъа. أسرفوا على أنفسهم, былай кеслерини нафсларына артыкълыкъ этип, гюнахлагъа кирип, яни кес-кесинге джаулукъ этесе, сен башха адамгъа заран джетдире болса да, основной кесинге заран салгъанынг ючюн, кес-кесинге артыкълыкъ этген джанлагъа айт, дейди Аллаху Таала. Нек десенг, кесинги отха элте тураса сен, кесинг гюнахынг бла, алайды да, кесинге заран салады. Алагъа айт, дейди, لا تقنطوا من رحمة, Аллахны рахматындан умутларын юзмесинле, дейди. Алагъа билдир, дейди. Аны ызы бла, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Аллаху Таала, керти Аллаху Таала бютеу гюнахланы да кечип къояды, дейди. Барын да. Яни уллу, гитче деп къарамайды Аллаху Таала. إنه هو الغفور الرحيم. Аллаху Таала керти болуп Гъафур, бек кечиучюдю, Рахим, бек джазыкъсыныучуду муъмин къулларын деп. Аллай аят бар. Къуранны ичинде Зумар сурада, 53-чю аят, эм умут этген аятланы башында келген ма буду, ма бу аятды. Яни башха аятлада бир шарт болса да, былай этсегиз кечерме деп. Былайда шарт салмайды Аллаху Таала. Бир джеринде шарт кёрмейсиз былайда. Иги иш этсенг демейди. Къайдам, Аллах излесе деп, бир башха аятлада аллай аятла бар, Аллахны шарты барды алайда. Иги иш этсегиз, иман этип, Аллаху Таала излесе, кечерикди дегенча. Аллай аятла. Алай былайда бир шарт да джокъду. Кеслерине зулму этген, кеслерине артыкълыкъ этгенлеге билдир, дейди. Аллахны рахматындан умутларын юзмесинле, джангыз аны айтады былайда. Аллах бютеу гюнахларын да кечип къояды. Бери къайтханны, меннге къайтханны кечеди деп алай билдиреди былайда. Эм кючлю, былай кечилген аятланы бири. Таубаны юсюнден сокъуранып, адам этген гюнахына сокъуранады. Къайдам, ички ичеди дейик адам. Ички ичгенине сокъуранады, ол ишин къояды, андан сора къайтмайма деп Аллахха сёз береди, сокъуранады, и Аллахха тауба этеди. Ма ол тауба, таубагъа саналды. Муну таубасы, Аллах айтса, къабылды. Джаны саулай, ким да болсун, дейди, ёлюрюню аллы бла бир кюнню деп барды бир джерде, бир джерде джарым кюнню деп барды, бир джерде сагъат деп барды. Алай а киши да билмеген ючюн. Къачан аджал, кече джатып, эртденбла къопмагъанла да барла да, Аллах бла сакъланайыкъ. Яни, аджал келип къала боллукъду любой заманда. Поэтому таубаны не къадар ашыгъыргъа керек, дейди. Башха затладача болмай, тауба кесича уллу эшик бар, дейди, кюн батханда. 70 джылмыды ортасы, бек уллу эшик. Ол тауба этген андан киреди, андан ётеди тауба. Бир да сейирди, ол да кесича немеси барды аны. Яни, кюн андан чыкъса, джабылды, тауба эшиги джабылды. Кюн бир аллай заман келликди, кюн кюн батхандан чыкъгъанлай. Ол сагъатда тауба эшиги джабылды. Андан сора тауба этерге чабарыкъла болгъан, ну, уже тауба зат къабыл боллукъду, дейди. Анга кёре не, энди андан биз неме этип болурбуз энди. Узагъыракъ да болургъа болурбуз, ким биледи. Аллах биледи барын. Алай а биз айтырыбыз неди? Тамбла кюн, неда ингирге дери джашайма деп киши билмейди да. Эртденбла дери джашайма деп да киши билмейди, кече джатып къобама деп. Поэтому таубаны не къадар ашыгъыш этерге керекди. Кесине да иги, алай а ол таубасы адам бла ортада джукъ бар эсе, гюнахы, адам бир затын урлагъанды. Къайдам, бир энди сёзюн этген деп да айтылады, сёзюн этген, къайдам, тапсыз зат айтханды. Ну, белгили зат. Ансы былай тюз этип айланалла адамла сёлешип. Ол да керекли зат тюлдю. Алай а бу былай белгили бир тапсыз зат айтханды, хар ким да билгенле аны, там, аллай затла болгъан эселе. Неда бир зат алгъанды, ызына къайтармагъанды. Ёнкюч алгъанды или къайдам башха тюрлю бир зат алгъанды, или урлап алгъанды. Ол сагъатда ол адамны разы этмесе саналмайды. Ол адамны обязательно разы этерге керекди. Ахыратха, сёз ючюн, Аллаху Тааланы къатында къабыл болса да, таубасы ол адам разы болгъунчу къабыл болмайды. Вот аны ючюн да сакъ болургъа керекди адамланы хакъына, немесине. Башха немелери кёпдю. Къалай айтайыкъ. Иблис да кюрешип турады шайтанны гюнахха тартып. Аллаху Тагъала да бери бу джанын ачыб турады. Мёлекле бергенди Аллаху Тагъала, кёб мёлек бергенди. Аллахны, неме, болушуучу, ну, адамланы былай сакълаучу мёлеклери бар тюрлю-тюрлю затладан. Къайдам, мёлек да былай иги затны неме этед дейди, адамгъа билдиред дейди, тартад дейди ары. Поэтому адам бир кесек, къайдам, кеси да къарыу салмаса, къайдам, кесимча деб, былай артына ауб къалса, ол башха иш, къайдам. Алай дейди, былай бир кесек кесин къарыуун салыб Аллахха тартса, Аллах анга андан да бек аллына къарайды дейди. Андан да бек аллына къарайды, таубасына да къарайды. Къайдам, андан арысында да тюз барыргъа кюрешсе, анга да неме этед. Аны ючюн, яни, былай да, былай деб, созуб баргъандан бир да аман затды. Яни, таубаны артдагъа къойгъан, ол да гюнахды. Ол да кеси гюнахды. Нек десенг, къайдам, 40 джыл болса деб, аллай бир сёз джюрюйдю. Ол 40 джыл эртде къалды энди. Энди 60 джыл болса, алай болса, яни, киши да билмейди да. Поэтому ол уллу гюнахлагъа киреди, алай этиб тургъан. Аллай джокъду. Къайдам, 40 джыл деб, 60 джыл деб, яни, ол акъылбалыкъ деген, къайдам, 12-13 джылында Аллахны буйрукъларын этерге керекди. Яни, бу дунияда къараб къарагъынчыды да, къараб къарагъынчы кетерикди, кеси да ангыламагъанлайына. Поэтому кесек затчыкъгъа алданыб, ол гюнахланы неме этиб, кесине да заран салыб неме этгенден эсе, къайдам, бери ызына къайтыргъа, къайдам, саулугъунда къайтса, Аллахха шукур, Аллах къабыл этед таубаны. Аллах бла сакъланайыкъ, гюнахла аурууланы келтирген себеби да ол, тюрлю-тюрлю немеле, ма бу къайгъыла, къазауатла, къайдам, не бар эсе, джер тебреннген болсун, къайдам, от джаннган болсун, суу алгъан болсун. Уллу себеблери, барыны да себеблери берекетсизлик, къайдам, таб бу адамланы орталарында бу сууукъ немеле, къайдам. Бары, бары, эм биринчи себеб гюнахлалла. Эм биринчи себеб гюнахлалла. Аны ючюн, къайдам, тауба, истигъфар этиб турургъа керекди адам. Гюнах этмегенлейине, сёз ючюн, Пайгъамбарыбыз алейхиссалам кеси, мен, саллаллаху алейхи ва саллам, 70 кере этеме деген астагъфируллахны. Гюнахы болмагъанлай адам. Биз къалай этерге керекбиз? Яни, тохтаусуз астагъфируллах деб турургъа керекбиз биз. Энди анга кёре биз бир кюнде эм азында, къайдам, бир 700, 1000 зат айтса адам. Аллай бир айталмайса, ол 70-ни айтыргъа кюрешсин, сёз ючюн. Поэтому астагъфируллахны кёб айтыргъа керекди. Астагъфируллах ва атубу илейхни айтыргъа керекди. Алай былай айры гюнахы бар эсе, айтханыбызча, анга айры тауба этерге керекди. Ма бу гюнахымдан мен сокъураныб, я Рабби, сеннге къайтама, энди этмезге сёз береме деб, алай къайтыргъа керекди, джамагъат. Аллах къабыл этсин таубаланы да, къуллукъланы да. Аллах бла сакъланайыкъ. Шабан хаджи, джандетни ненча эшиги барды, сора ала къаллайла? Энди джандетни эшиги, алай, къарагъыз, джандет дегенни магъанасы, Аллахны буюргъан ахыратда муслиман, муъмин сыйлы къулларына джарашдыргъан джерлери барды. Энди адам кёзю кёрмеген, къулагъы эшитмеген деб, аллай ашхы сейир джерле. Алай а джандетни эшиклери бир да кёб тюрлю барды. Сегиз тюрлю джандет барды. Алай а, сёз ючюн, къайдам, ораза тутханны эшиклери дегенча, эшитгенсиз, къайдам. Садакъа бергенни, аны этгенни, муну этгенни. То есть, ала тюрлю-тюрлю, бир джерде энди уллулукълары да айтылады аланы, бек уллу эшикле. Сора немелери да айтылады. Джасалгъаны, тауушу дейди, къымылдаса да, неме этсе да, былай ачылса, джабылса, бир сейир тауушлары да айтылады. Сора накъут-налмаз, къайдам, алтын былай ишленнгени, аллай сейир затладан джасалгъаны, эшиклерини уллулукълары, къайдам, 70 джыл деб да айтылады, уллулукълары, мийиклери да, къой да къой, мийиклиги да, кенглиги да бек уллу, бек ашхы. Яни, былай деб, немесин къалай айтайым сеннге? Сейирликди неси да джандетни, эшиклери да анга кёре, къалгъан заты да, къайдам, тереклери болсун, суулары болсун, къайдам, кёгети, немеси, алайда тюрлю-тюрлю хантлары болсун, бек сейирликди джандет. Поэтому былай деб, къайдам, немеди. Бизге бусагъатда Ар-Райян деб эшиги барды деб айтылады да энди, немеде, ораза тутханла, именно Ар-Райян деб айры эшик бла да кирликди деб айтылады ораза тутханла. Башха киши да кираллыкъ тюлдю дейди алайдан. Ар-Райян деген. Ол да кесича Аллахны немеси, как бы, алайда айры неме этгенди ораза тутханлагъа. Сёз ючюн, къалгъан затланы да къоюп, энтда айры бир эшик болгъанын билдиреди. Поэтому не кёзю адамны кёрген, не къулагъы эшитген, дейди, сейирликлери, энди джаннетни къайсы неси да сейирликди. Яни, дуланы магъанасы бек уллуду. Яни, къадарны, пелахланы ауушдурлукъ болса, джангыз дуа ауушдурлукъду деп, тюрлендирлик деп, тыярыкъды деп барды. Сора дуаны энди шартлары, самый первый шарт, халал ашагъаны, ичгени, кийингени, эм бек ол айтылады. Самый первый. Ары дери къалгъан затла, андан соралла къалгъан затла. Яни къабыллыгъы халал ашагъаны, ичгени, кийингени, къайдам, къалгъан затларына кёре болургъа керекди, чтоб къабыл болур ючюн. Андан къалгъан затлары более-менее деп айтылгъан, сен айтханынга кёре. Къайдам, ораза тутханны дуасы къабыл болур, дейди. Аууз ачхан сагъатда болсун, ораза тутхан сагъатында. Джолоучуну тилеги къабыл болур. Къайдам, артыкълыкъ этген адамны налаты къабыл болур, дейди. Кимге болса артыкълыкъ этилсе, ол налат айтса, ол да тыйгъыч джокъду, дейди, анга. Атаны, ананы баласына этген дуасы. Къайдам, бир муслиман къарнашынга кеси къатынгда болмагъанлай этсенг, ол да къабыл, бир да дженгил къабыл болады, дейди. Алайда болмай тургъанлай, сен эшитмей, сен билмей, сени дуангдан хапары джокъду. Аны дуасы да бек къабыл болады. Къайдам, азандан сора, джангур джаугъан сагъат, къайдам, аллай да немеле бардыла. Эртден эм бек къабыл заманы да, эртден намазгъа бир сагъат зат къала, сахар заман дейле анга, истигъфар этген заман, дуа тилегинг къабыл болгъан заман. Яни, эм бек айта, эшитесиз сен да, барыбыз да, кечени ючде бири къалса деп. Яни, эртден намазгъа джууукъ бир 2 сагъат къала, къайдам, 1 сагъат къала, ол заманла бек айтылалла. Къайдам, андан сора Къуран окъусанг, Къуран окъуп, намаз этип, кёпдю немелери, кёпдю. Самый основной немеси, къалай да этсенг да, ма джукъ этмей тургъанлай да. Къайдам, тура туруп да, дуа этсенг да, ол да, Аллах айтса, Аллах къайтармайды, дейди. Бош къайтарыргъа уялыр, дейди, Аллаху Тагъала, муслиман адам къолун кётюрюп дуа этгенин, бош къайтармаз къолун деп. Поэтому самый главный ол немеге тутса, ол ашагъаны, ичгени, кийими халал болса, къалгъаны, Аллах айтса, энди кёбюрек этерге кюрешсин дуасын, алай а къалгъан затлары немеди, къабыл болгъа себепди, себепди. Шагъабан хаджи, ма бу сагъатда оразада аууз ачдырыргъа сюелле кёпле, межгитлеге ачха да берген да барды, къой берген да барды. Къайдам, межгитге ораза тутхан башха джашла джюрюп аууз да ачадыла. Сора бирлери хоншуларына аууз ачдырадыла, чачхан юлюшчюкле этедиле хоншуларына. Сора бир къауумлары айтыуларына кёре, барындан да тыйыншлысы ма бу элде къарыусузуракъ джашагъан юйдегилеге, алагъа юлюшчюк берип, алагъа аууз ачдырсанг, алагъа юлюш этсенг, сууаплыгъы ол уллуракъды, ол тыйыншлыды дейле. Аны юсюнден, къайсыгъа тыйыншлы, къайсыгъа эм биринчи игиди, сора аууз ачдыргъан деген борч деп бармыды? Сёз ючюн, ма бай адам барды, рысхысы барды, анга борч боламыды аууз ачдыргъан къарыусуз адамлагъа? Огъесе борч болмагъанлай, къуп-къуру сууаплыкъ ючюн этипми къояды? Тамам. Неме дединг да сен, ол ары ачдырмай, ары джарлылагъа берсем дединг? Хо. Бир къауумла, айтама да, межгитге джашлагъа аууз ачдырдыла, ораза тутханла дейле да, анга берген этедиле. Бирлери, огъай, огъай, ол джашланы хаталары джокъду дегенле барла, ол джарлы адамлагъа аууз ачдырса, ол иги. Тамам. Бери къарагъыз, Аллах разы болсун. «Ас-садакъату шейъун гъаджиб» деп бир кере Файгъамбар алейхиссалату уассалам, садакъа сейирликди, сейирлик, сейирлик деп юч кере къайтарады. Сора ма бу Рамазан айда «афдалу садакъати фи Рамадан», яни садакъаланы эм хайырлысы Рамазандады деп да айтханды. Бир да уллуду энди саугъасы. Кеси да бек чомарт эди Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам. Аны ючюн соруугъа биринчи неме этейик да бу. Бизни мазхабха кёре, сёз ючюн, бир сыйлы кече келди. Къадыр кече дейик. Ма аллыбызда Къадыр кечеле башланалла да, байрам ингир, джума ингирде. Адамны борч намазы барды. И Къадыр кече келген. Сууаб намаз къылыгъыз, дейди. Болады къылыргъа, болады. Бизни мазхабда бу къылыргъа эркинлик барды. Къылыргъа эркинлик барды. Башха мазхаблада сюннет къылалмайла, фарзларын тёлеб бошагъынчы. Ала биринчи фарзларын тёлеб бошайла, андан сора сууаб намаз къылалла. Или Бараат кече дегенча, къайдам, ол 100 намаз кече зат деб барды да. Яни сууаб, бизни мазхабда, сёз ючюн, фарыз зекяты барды, аны борчу барды. Алай а садакъа берирге эркинлиги барды бу адамны. Вот, бу да анга ошайды. Ол адам алайда керти къыйынлыкъ, джарсыуда тургъан джер бар эсе, ким болса джарлы джашай эсе, джетдиралмай эсе, ач болуй эсе, анга борч болады, джамагъатны борчуду ол барын да. Алагъа бир зат берирге, неме этерге, как бы, эм зекят деб ниет этсе да, саналады ол анга. Тюз садакъа десе, тюз садакъа алай къаллыкъды. Зекятда шарт неди? Бу мени зекятым деб ниет этерге керекди, берирни аллы бла. Ол сагъатда зекятха саналлыкъды. Алхамдулиллах, ол ишледе да зекятха ниет этиб берирге боллукъду бу адам, бай адам эсе. Яни 100 000, андан кёб ачхасы бар эсе, зекят берирге борч болады ол адамгъа, бир джыл ётсе юсюнден. Вот ол зекят ниет этиб берсе да боллукъду. Алай а, аны айтханыбыз, мунга тыйгъыч джокъду, аууз ачдыргъаннга тыйгъыч джокъду. Нек десенг, аууз ачдырсала, алай айтылады бизни мазхабха кёре, алагъа кёре, ол бир джорукълагъа кёре, фарзынг да этесе, сууабынг да этесе, дей эсе, ол да борчду, бу айтханынг, аууз ачдыргъан сууабды, яни борч тюлдю бу джол. Яни ол борч эсе, бу сууабды. Амма сууабы къаллай сууабды? Сууабы къаллай сууабды десенг, энди мунда эшитгенсиз, фарз, бир сууаб иш этсе, фарзча саналады, дейди. Мунда, сёз ючюн, сен сууаб иш эт, садакъа, сууаб садакъа берсенг, зекятны берген сагъатда къаллай сууаб аллыкъ эсенг, алай джазады Аллаху Тагъала сеннге. Сёз ючюн, мында аллай хадис барды. «من اعتمر في رمضان حج معي», дейди. Ким болсун, дейди, Рамазан айда умра къылса, дейди, хаджилик, гитче хаджилик дейди бизде. Мени бла хаджилик къылгъанча бол дегенди. Файгъамбар, къара, Рамазан айны кючюне къара. То есть, къалгъан затсыз да айт, Рамазан айны кючюн айтабыз бу сагъатда. Аллай бир даража, аны берекетин. Сора айтады да Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам, рысхысы кёб болады, дейди, дуниясында да, ахыратында. Былай, алай сагъыш этелле, къуру дуния деб. Ахыратда да кёб болады сени. Аллынгда ол саугъаларынг, ол Аллаху Тагъала сеннге, къайдам, терекле, хурма терекле орнатады, дейди да, къайдам, тюрлю-тюрлю немеле джасайды, дейди, сеннге анда. То есть анда да даражасы кёб болады адам, муслиман адам. Былайда да, анда да. Рысхысы деген магъанасы, къуру бу дуниягъа къараб къалмайды, ахыратда да кёб болады рысхысы, берекети. Ким да болсун, дейди, аууз ачдырса, дейди, «من فطر صائما», ол адам, дейди, бир къулну, яни раб, бошуна бош этгенча сууаб алыр, дейди, сагъыш эт. И бир адамны аууз ачдырса, бютеу гюнахлары кечилир, дейди, ол адамны. Яни, бек уллу сууабды да. Ортада бир талай адам джыйылсын, бир адам ачдыралмай эсе, къайдам, ачдырсын деб, аллай игиди аууз ачдыргъан. Сора биз аны барын да эталмайбыз, дейди, айтдыла. Биз барыбыз да аууз ачдыралмайбыз, къайдам, ол 20 мингни барыбыз да табалмайбыз, къайдам, къой кесемисе, неме этесе. Ол сагъатда, дейди, ол сагъатда, дейди, бир чолпу сют, къайдам, бир хурма бла, бурутлан суу бла ачдырса да, ол сагъатда да Аллах анга ол саугъаны берирди, дейди, сора. Къара, къалай бир. Алай а, дейди, ким болсун тойдурса, дейди, тойдурса, тойдургъаны болса уа, дейди, ол ораза тутхан адамны сууабыча бир сууабны алыр бу адам, ол тойдургъан адам. Ол ораза тутханны да бир затчыгъы да аз боллукъ тюлдю сууабындан, кесини сууабы турлукъду тургъанча. Бу ай, дейди, аллы рахматды, ортасы кечмекликди, макъсат да магъфират, яни, «يا غفار الذنوب» деб айтыргъа кюрешигиз бу кюнледе, 10 кюн, бу орта 10 кюнде. Эй, гюнахланы кечиб джабыучу Аллах деб. «يا غفار الذنوب», ма, кеси да ма тауба этер заман келиб турады, неме. Ма, макъсат адам тауба этиб къайтыры. «يا غفار الذنوب», эй, гюнахланы джабыб, джашырыб, кечиб къоюучу Аллах деб. Яни, магъанасы, кеч мени дейсе да. Ахыры эсе уа, джаханимден джелкенги азат этесе бу айда, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Ким да болсун, дейди, ишчисине, дейди, тынчлыкъ этсе ишинде. Къайдам, 10 сагъат ишлете эсе, 12 сагъат ишлетгенле барла. Бир 8 сагъат ишлетсе, ораза деп. Ол адам, дейди, ол адамны Аллаху Тагъала джаханим отдан азат этер, дейди. Ол адамлагъа ораза айны себеби бла тынчлыкъ этгени ючюн иччилерине. Яни этсинле, бир ай узакъ, узун тюлдю. Айда 12 сагъат ишлегенде ол адамгъа бек къыйын болду. Ораза тутханы да, намаз къылгъаны да, бир кюн джукъларыкъды, бир кюн къобарыкъды, неме этерикди. Мадар бар эсе, энди былай ол 8 сагъат болса, анга уже тынч кёрюнюпдю ол. 8 сагъат да аз тюлдю оразада. Алай ол 12-ни къатында былай бир тюрлю боллукъду, всё равно къууанныкъды, неме этерикди. Тынчлыкъ. Аллахдан къайтырыкъды. Поэтому, яни, ачдыргъаннга да эркинлик барды. Алай, алхамдулиллах, бизде, Аллахха шукур, иги къарайла ол затлагъа. Ол бир джанына, бу джанына, къайсы джанына да. Поэтому уллуду саугъалары, бек уллуду, поэтому экиси да ашхыды. Шагъабан хаджи, Аллах разы болсун, талай соруула джууап бердинг. Аллах айтса, энтда тюбей-тюбей турурбуз, иншаллах. Аллах разы болсун, бек сау бол. Багъалы джамагъат, Первомайский элни имамы бла Къобанланы Ахматны джашы Шагъабан хаджи бла ушакъ этдик. Мен берген соруулагъа барына да джууап берди. Аллах разы болсун. Сизни бла да сау-эсен кёрюшюрбюз энтда эфирде, Аллах айтса. Сизге бериулени къурагъан Тамбийланы Амин, Алийланы Ибрагим, телеканал «Учкекен». Бизге къараучула болугъуз. لبيك.